ETA di sini hapang ni engai sini je Tipra idol ni naharmung abono tamon bagai overhai kaisa platform snamjaka tamni bagai Tipra idol season 1 2023 snamjaka aboni naharmung tamo bahai tamo wan sukjagai oborok snamjaka ba khlaijaka abono tei kok sana bagai sini buskango ang nungoi nahanai sini borom genang sini CEM Purna Chandra Jamatia no sini buskango tai singno kok thaja thaini o Tipra idol ni naharmung no tamo wan sugai snamjaka ba khlaijaka abno tei kok sana bagai ang koinai sini sarno sini dangso phai singno thaja thaini kok sai khnar na bagai jotono sarikaha tini chini contestant rogno resamani khanawoi mane ang saksa gwa sok matong ang tini hajura singar khangke obus kangor resawoi bino khanaroi ma khamang hanai puilau borong na hamjang ma yapar joto all contestant no tini chini Tipra idol ni nahormung puilau chung wansugui maya je chini Tipra sarok be asuk kami bisingo kereng tonggo chini or jaga chin judges rok tonggo joto singer nini Padma Shri award dog mai phejak asuk kereng chini chart rok tong o jaga judges ngui singer ngui sung agi ready ro khna lai chini madam torwal ar sak khangke dipor mai chani nai tong mani pojonto sung bathagoi makhnau hingge tini chini madam torwal hai kami o kubang ma tong othoso sung borong no sinigoi maya identify khai maya hingge chung nai o chini Tipra idol chini maharaja ni guidance bai chini concern CEM ni sakthar mung bai जों Tipra idol खायलेने हनै वानसक माने यागोल जों सुरुवा नॉर्थ नि सिमि चेंलाय खा कामचनपुर नि सिमि तलाव कमेन्ट गोबां मा नुखा एडिसिव रांकरैफो पाहारो दैमा नंया लामा करै Tipra idol हे रसालाय दङो तंथलाय दङो जों कमेन्ट नोगो नायै परेलाय मा दङ बरक दगनि माने कमेन्ट माने चीनी Tipra idol खायमानि बा बुसुं नेगेटिव ngay खा सायमालिया चीन बुखावो क्वेश्चन फाइव फेबा जों पॉजिटिवली नाव जे Tipra idol नि बिसिंतै चीनी Tipra सानि रसानाय गोरोंलनो जों नायतुगै कारिनाय हनै दिनि दा कप्लाय हाय चीनी दा अरुण हाय चीनी मैडम तोरबाला हाय चीनी चार हेमंत जमातिया संहाय बरक दिनि Rahel koloi sini kha, Sarati koloi sini kha, Priya Jamatia sini kha. Agi sabu sini, kebu sini ya. Tini thang hangke joto sini Tipra idol contestant. At least tini top 5 ngya phone joto nu saimana je Tipra idol contestant phona. Sini kamini, sini amchaini, sini elakani. Tini mami ta thang hangke mandiyo sajane omo sini Tipra idol contestant. Ngke busuk kereng rogno sung karewi tobokha tini nukha chini film director tini sakha openly jotoni biskang sakha bone film o nini singer nana ni bagai oma hai opportunity phai thangkha chini oroni contestant ni bisingo je boro wanchoi maya je boro live o angbo singer ngoi chini da kaplai songhai chini madam torobala songhai tebu da jointo songhai ngoi phainai hni boro wanchong maya অথচ তিনি অপরচুনিটি মাখা চিনি Tipra idol ni bisingti जों बरो न opportunity रनाय प्लेटफॉर्म रनाय हनै चिनि एडिसिनि चिमबो जों वान सוי दङो बरो न जों चिनि सिंगार रक चिनि सिनियर आर्टिस्ट रक म्यूजिशियन रक न तैयै जों कायसे weekly event बो खायनाय हनै दङो चिनि खुमलुं पार्क व weekly event खायो जों चिनि सिंगार रक न लामसाम जों बरो न ऑर्डर खायनाय रोसा रनाय इंगे chini Tipra idol ni bisingo bu phainai
borokno besung opportunity ronai beskango sung temak khaima chini contestant tongnai rokno boni bangai besung chalai tong ge ang asa khaibo chini contestant rok jotono tini oro top 5 duljagya ba finalist sogya ba final lo nini o scooty maya phano at least borokno tabok beisini kha Tring festival ungthung kabangma event nogo borokno tabok ri hobai nei chini singa oro contestant no hne ge chung omono khatongo je chini korong rok tini chini jakha chung borokno chini roi makha chini senior artist rok pojonto tabok bumung dada khe khubui nung phona haike oro samani teksa correction khaidi omhai khaidi chung tini sajagui belai khusi kha haichi asuk chini mane chung borok hai borok ni mokolo nirokno nugroi romani omasung belai khatongo haichi ge haini hai ang hamjangmaya farphibu chini joto contestant rokno bkhata thidi nironi future onek kaham ungnai jarkhe wan chogui teibo performance kaham khaidi je top 5 rogo klainai borok bahaino final thangui jate teibo performance kaham khaina tei bono wan chogdi chini judges rok sakha sebano narei sebano naraya joto si ekoi asuk korong sebano khibinai omahai obostha ngoi thangka ge haini hai jotono hamjangmaya faru khulumkha Belai hambai sini borong genang CEM TTA di sini sengno kok sai khna rekha te aba hai khno sini nahar mung tamo bo hai abo seng sai mankha jorawo norok o contestant roni rasamung nor tebo khnai manai borni